Mersi pour ki'n gard randevou avek lekip Sports SBC. Mon konmans bilten avek volleyball. Se ankor Lakademi Tourizm, STA, e Lakademi Maritim, SMA, ki bann sanpyon tournwa knockout pour bann lenstitisyon pos segonder. Dan final pour bann fiy, SMA ti bezwen sorti en set deryer avan fer viktwar lo SEAD pour zot retenir zot tit ranporte lannen pase. Sa final ti loportinite pour Lenstiti Lar, SEAD, dan liniform oranz, revanz son defet kont Lakademi Tourizm dan staz group sa tournwa. Sa match ti pe zwe lo meyer 3 set. Ti tre bon konmansman pour lekip SEAD, la zot vitman pran lavans 5 lo 1. STA ti'n paret pran presyon tapaz bann siporter zot oponan, la sa lekip an ble ti bloke dan zot zwe, souvandfwa zot ti donn bann pwen tro fasil. 12-3 e apre 19 lo 6 ti montre dominasyon SEAD dan sa premye set. Ver lafen sa set, STA ti kapab refer e la zot ti koste ziska 18 lo 22. Me sete lekip SEAD ki ti fer dernyen 3 pwen pour zot pran sa premye set, 25 lo 18. Dezyenm set, STA ti'n reisi regroupe e zot ti montre ki zot ti annan meyer lekip. Dan Ingrid Frederic, Aniel Sidoni, Juliette Pool e Shana Rose ti kat zwer kle pour sa lekip an ble. Sitiasyon ti'n sanze dan sa dezyenm set, kot apre egalite 4 partou, STA ti pran lavans e zot pa ti vir deryer. La, Lakademi Tourizm ti'n sirtou aranz son resepsyon ki fer Frederic ti pe ganny boul pour atake. Anplis, sa lekip an ble ti pe fer ladiferans, sirtou lo zot servis. Lot kote, SEAD li ti napa en atakan kle, bokou fwa zot ti tro depann lo Gira Boniface ki ti pe fer preski tou dan sa lekip. 16 lo 10 e 19 lo 13, ti difisil trouv STA perdi sa dezyenm set. Toudmenm, SEAD ti kapab koste 17-23 e apre 18-24, avan ki STA i met en lafen avek sa dezyenm set lo en fot zot oponan, 25-18 ti skor sa enn set. En set partou ti vedir en trwazyenm set desiziv pour desid sa final. Ti ankor en set balanse, kot skor ti mars lo egalite ziska 5 partou. Apre sa, match ti paret dan lanmen SEAD, ki ti'n ouver lekar 8 lo 5, me le de lekip ti ankor tourn egal 10 partou. STA ti apre pran lavans 13 lo 10, e la ti mank zot 2 pwen pour termin match, me SEAD ti kapab fer ankor en pwen pour koste 11 lo 13. Me tou ti fini apre en bon rally, la sete ankor lo fot lekip SEAD ki les Lakademi Tourizm selebre en lot tit sanpyon bann lenstiti pos segonder. Game ti ase oke, selman lo konmansman nou'n donn poum, nou pa'n met team ansanm, nou pa'n kominike an tou. Selman apre nou'n arive fer li. Lannen pase nou ti napa personn avek nou, me ozordi nou bann teachers in vin avek nou, donn nou sa plis lankourazman pour nou kapab fer li. SEAD ti bezwen aksepte lakoup dezyenm plas, tandis ki Lakademi Letid Biznes, SBSA, ti pran lakoup pour trwazyenm plas. Final bann garson osi ti bezwen desid dan en trwazyenm set desiziv. La ti paret ki Lakademi Letid Biznes, SBSA, ti pou pran sa tit avek Lakademi Maritim. Me sa pa ti leka. Tre bon performans dan sa dernyen de set ti garanti ankor sa lannen se SMA ki domin volleyball garson pour bann lenstitisyon pos segonder. Lakademi Maritim, SMA, ki pe zwe an nwar, ti annan son tit pour defann ler zot zwenn Lakademi Letid Biznes, SBSA, dan final. Me SBSA osi ti anvi pran sa tit e pa ti drol zot performans dan premye set, kot la zot vitman pran lavans 10 lo 4. La ti enteresan pour vwar bann zwer pli renonmen dan bann spor parey foutbol, handball, basketball, tenis de tab e atletik pe bataye lo court volleyball. SMA ki ti'n mal konmanse ti retournen pour koste ziska 10 lo 12, me ti en set kot vreman Lakademi Letid Biznes ti dominen e Henry ti pe souvandfwa fer pase son bann latak pour donn son lekip pwen. Apre lavans 21 lo 12, sa lekip an ble ti ale pour pran sa premye set 25 lo 13. Lakademi Maritim ti konnen ki zot ti kapab perdi zot tit, donk zot ti bezwen aranze dan dezyenm set. Toudmenm sa lekip an nwar ti bezwen sorti deryer 5-3 konmansman sa dezyenm set avan zot ti pran lavans 13 lo 5. Ankor SBSA pa ti pare pour perdi fasilman, la zot ti aranz zot zwe e met presyon lo zot oponan. Sa lekip an ble ti koste ziska 13-14 e apre zot ti menm met match egal 16 partou. SMA ti'n santi danze, la sa lekip ti aziste, koriz bann fot ki ti fer zot pran lavans 20 lo 16. Me ankor, Lakademi Letid Biznes ti retournen pour remet match egal 22 partou. Ver lafen sa set ti kapab al nenport kote, me sete toudmenm Lakademi Maritim ki ti fer trwa dernyen pwen pour zot pran sa dezyenm set 25-22 e met match egal en set partou. Donk, final garson osi ti bezwen desid dan en trwazyenm set desiziv, e la ti dominasyon total Lakademi Maritim. Apre lavans 8 lo 3, ti difisil trouv sa lekip perdi. Zot ale pour pran sa dernyen set fasilman 15 lo 4 pour viktwar 2 set lo 1 ki permet zot retenir zot tit sanpyon. Parey nou'n dir oparavan, nou pe vin tou pour nou ganny final pour nou defann nou tit. Selman malerezman, sa lot tim osi in vin for, sa enn. In kit en bon pe game ek nou, vi ki nou ti ankor pe adapte, nou pa'n ganny sans train bokou. Selman parey nou war, nou'n fer li, e dernyen set ti fasil, vi ki nou ti'n fini adapte. So, nou kontan nou gannyen. Well, nou match ti ase oke nou, akoz nou pa'n fer preski ditou okenn preparasyon. Zis Mardi nou'n fer apepre kat, senk nou, nou'n vin fer en sesyon training. Selman, nou kontan nou rezilta, nou'n fer pli meyer ki nou ti fer lannen pase. Nou ase satisfe. Menm si nou ti anvi sorti premye, selman nou'n aksepte nou dezyenm. Lakademi Tourizm, STA, ti pran trwazyenm plas. Fodre fer remarke ki Federasyon Volleyball ti finans lakoup pour sanpyon e vis sanpyon sa tournwa, tandis ki lakoup trwazyenm plas ti finanse par klib volleyball NIO e pour zot ti annan en sertifika rekonesans. Touzour volleyball, Federasyon pe organiz en progranm pour bann zanfan 10 a 12 an pandan vakans lekol. Sa vakans pou annan de progranm, premye pou fer depi le 18 ziska le 22 Desanm e dezyenm pou konmans le 8 ziska le 12 Zanvye 2018. Sa vakans progranm i pour zanfan lekol Rezyon Santral e dernyen dat pour anrezistre i Zedi le 14 Desanm. Pour partisip dan sa bann aktivite, bann zanfan pou bezwen pey 100 roupi par zour. L'objectif principal, hormis déjà de leur faire découvrir l'activité volley, nous, ça nous sert aussi en tant que fédération de pouvoir peut-être détecter des jeunes talents. C'est un objectif qu'on a pour l'année prochaine, d'essayer de mettre une classe de volley beaucoup plus jeune, minime, voire peut-être un petit peu avant. Et je pense que ce public-là peut être intéressé. C'est aussi un âge où on a souvent envie d'apprendre beaucoup de choses. Et les vacances sont longues pendant la période de Noël, donc je crois que pour ceux qui peuvent, en tout cas, d'essayer de venir pratiquer pour la région centrale. À savoir que c'est une promotion qu'on répétera à chaque vacances pour que toutes les écoles de l'île de Mahé, on puisse les voir pendant toute l'année scolaire. D'accord ? Donc là, pour l'instant, ben, c'est les écoles, donc la région centre, Independent, La Rosière, Bel-Eau, Mont Fleuri, Plaisance, International et Cascade. Et après, on descendra jusqu'à temps de faire tout le tour de l'île. La date limite qu'on donne, c'est le 14 décembre pour pouvoir préparer, nous, les interventions. À savoir qu'on ne fera pas forcément que du volley, on va essayer aussi de, ils sont là aussi pour s'amuser. Je pense qu'ils ont travaillé pendant l'école, maintenant ils ont le droit à leur période aussi à la fois de récompense avant les cadeaux de Noël, c'est aussi de pratiquer une activité et puis rencontrer aussi peut-être d'autres camarades qui l'auront peut-être plus tard et éventuellement peut-être faire partie d'une équipe de volley un peu plus tard aussi. 100 roupies, alors ça a été décidé, voilà, il fallait mettre une somme, ce qui correspond à tout ce qu'on va faire dans la journée, qui correspond les bouteilles d'eau, le juice, les snacks le matin, le repas du midi aussi. Et voilà, donc, et on accueille les enfants de 9 heures à 3 heures de l'après-midi. 9 heures bon matin à 3 heures de l'après-midi. Pour bann ki enterese pour pran par dan sa bann tournwa ki pou fer, zot kapab kontakte zofisye volleyball kot Konsey Nasyonal pour Spor lo 67 12 00. Nou vwar badminton, match senp pour fanm ki ti zwe pandan wikenn. Alison Camille i gran venker tournwa lafen sezon dan final ki'n zwe pandan wikenn. Camille ti fer viktwar kont Noelisa Remy. Toulede zwer ti'n tonm bay avan ki zot ti ariv dan final. Toulede ti fer sakenn en viktwar. Alison Camille dan ble ti kont Noelisa Remy, en zenn zwer ki'n konmans kit son mark dan bann tournwa parey. Me pour sa final lafen sezon, pa ti enn dan son faver. En final ki ti konmans ase trankil, Quentin Camille ki'n konn plizyer tit sanpyon dan lepase e menm fini meyer junior son lepok. Sa final ti plito trankil parey mon dir, kot Alison Camille ti pe esper reaksyon son oponan, me ti napa gran repons. Se la kot i ti osi varye son zwe en pe plis, e skor ti'n ariv 12-4. E souvan dan sa final, Remy ti bezwen esper lo bann senp fot ki Camille fer pour li kapab ramas pwen, parski i pa ti pe vreman atake. Fizikman, ou ti kapab remarke ki ti napa sa nivo konsantrasyon e son bann teknik pa ti pe vreman marse. Avan ariv dan final, Camille ti fer viktwar 2-0 kont Stéphanie Henriette dan semi-final. Kanta Remy, ki ti osi tonm bye parey Camille, ti fer viktwar 2-0 kont Cheryl Lika. Camille, ki a sak fwa i rankontre dan en final, i mazin gannyen, ti kapab anmenn sa set ziska ranporte 21-12. Apre defet premye set, Remy Noelisa ti konmans montre tro bokou respe pour son oponan. Kot vreman, Camille ti montre bann pti teknik, lefet ki son oponan pa ti pe vreman bouze lo court, e letan ki mazin reakte, la keksoz ti'n deza tro tar. Dan sa set ti annan enn de pti rally, me mazorite fwa ti fini dan faver Camille, ki ti'n enpoz son kalite zwe, malgre ki ti konmans avek en kalite kot son oponan ti'n devret kapab vwar ki mannyer i pou kapab fer pwen. E ankor dan sa dezyenm set, keksoz ti dan faver Alison Camille, 20-15, ki fer match i fini 2-0. Mon kapab dir, fransman, mon donn sa ki mon ti annan, mon. Sa pti fi pa premye fwa i zwe avek mwan dan final, so mon sey zwe en zwe ki i osi kapab zwe, me malerezman i pa'n anvi zwe. So mon vini, mon zwe mon zwe, mon fer mon bann zwe marse, mon servi mon lavantaz, e mon ganny mon game, mon fer fini. E petet ki mannyer ou pou get lannen la, mannyer ou pou dekrir li? Lannen, mon kapab dir mon pa tro satisfe avek. Nou'n al de konpetisyon, rezilta pa'n bon, e menm training osi ti en pti pe down. Me anyway, toudmenm, nou a get lannen prosenn, nou a kapab travay en pti pe pli for. Plis lo badminton dan nou bann prosen bilten. Mersi pour ou ki'n swiv. Randevou demen.